So tá ag déanaach sais Turgnamh inniu, well, in nacht tá sé an déanaach an nacht aonas. Degan á déanam céirlinn conas chun taispeáint go gach duine ábalta rudaí a cruthú mar granán nó chamací trí Gaeilge is daithangach freisin agus trí bhéarla cumá agus bóánam Físeán beag a dhéanamh chun taispeáint go gach duine ábalta rudaí a tharraingt mar cartúin trí Gaeilge mar chailligh mé go raibh a lán daoine ag déanamh rudaí iontach mar Alan Slaney, Sarah Crossan is daoine eile gráirí eile ag taispeáint go gach duine ábalta rudaí a dhéanamh nó tharraingt a scríobh cruthú agus inis bhuanam ceanháin mar na céirlinne a dhéanam i nacháid i leabhar na scoilne agus áitin eile. So just Físeán beag ar aonas. So cúpla rudaí nábí bór níl mé fearfa, má Gaeilge nó má bhéarla fearfa. So nábí bór bhí rud ar be, níl éon bhrúar chun rud ar be fearfa a tharraingt. So tá sibh sé gach duine ábalta curcail tríntán an ever trí géirí is é héindigh a tharraingt. So big gachar céim éasca fad, big ní déanamh gachar céim breúir brúin cnappa sosa má tá faibe agat agus má tá ag dul rótapa, so just nábí bór for rud ar be ar aonas. Beag mé ag déanamh curcail mar táid ag tarraingt an a bítear. Well, so tá ag tosú le ápa. Níl arbe le be le fáil, so be méid ag déanamh na clichés, banana agus rudaí mar sin béidir, agus be méid ag caint faoin literí agus ispíní agus rudaí mar sin. So réanos chun tosaigh I lár an leathanach tá siad éasca tharraingt, just déan sais nó curcail lár an leathanach an sin déan si ag dul ar ais mar sin agus béidir si eile, well, rud mar sin. Ok, so sin éasca tharraingt agus seo líana suas a síos, éasca péasca. So chun srónaí dhéanamh, so bheile, so agus lína mar sin agus rud mar sin. Agus spotta seo punct na bugada. Lína síos mar sin, lína síos mar sin, lína síos mar sin. An sin déan spotan seo is spotan seo, agus a sin déan si ag dul ar ais agus si mar sin. So níl sanolaí mé ach tá ag déanamh ápa gabhan leis céal don solas tá sé béidir go sé ó fásach ach déan chuig grúig seo béidir go sé ag dul ar ais mar sin sé sais so tá grúig mór again or cé let's go déan si ag dul ar ais mar sin, well, lína mar sin agus ar an taobh mar sin éasca péasca agus rud mar sin agus má tá simime just déan cúpla rudaí síos mar sin agus sin an rud céine ar an taobh eile ach iad dro eile. Ok, now nuair bhíonn tú ag tarraingt rud tanaí just déan lína na beag agus rudaí mar sin ach sin be méid ag déanamh sais
ápa. Sais ápa. Níl an cinnte cén sort ápa ach den lína mar sin agus mach so mach sios an sin ar an taobh eile gabhadh me leis scéal té suas mar sin sios agus sios mar sin níos go péasca so an seo suas an seo tá gach den ábalta dar na tharraingt so tá sé déasca bíag smaoinemh ar an litir í mi cinnte faoi sin an litir í is ispíní so an ar bhainte bheadh tarraingt dorn bíag smaoinemh ar sin so an litir í tá sin seo ispíní uspín agus beidir bhfuil Céim seo an sin beimid ag tarraingt an corpúil sios agus beidir go bhfuil níl me cinnte cén fá ach bhálam má ápa tá sé sáirléigh beag ápa ag etalt mar Superman beidir so sin is go dhéanamh so déanaimid níl me cinnte cén fá ach níl an spás gom chun rud eile dhéanamh sin an fá in áire so lína mar sin agus an sin sios mar sin agus rinne mé botún beag so beag ápa ag etalt nó ag dul tríd na grín níl me cinnte fós ach déan rud mar sin agus ar an taobh eile déan rud mar sin so déan lína mar sin agus an sin déan lína sios mar sin agus sios an seo déan lína eile tá ábhar sin aá lína agus lína eile mar sin agus ceapan go mé ag déanamh 6 botún ach sin é níl mé ag déanamh deamáin lei sin ach sin é so sin é tá mé 6 making it up as I go along Reynolds déan rud mar sin agus amach an seo lína tá sin éco lína amach hey so an san áiteanna an seo beidir go bhfuil dul amach mar sin agus mar sin agus déan lámh an seo lámh amach agus beidir go bhfuil agus níl mo lámh fearfa tá mé déanamh sais Tásúla gom go sé ábalta sin éá so
bhfuil ápa. Tá ápa cosúla beidir Spider-Man ó Batman ag dul trí green. So déanam mar sin, síos mar sin. Agus féoch. Síos mar sin. Síos mar sin. Agus sus mar sin. Agus sus mar sin. So, sin áit. Sin áit, ní raibh mé. So, tá ápa ag luasca an cinnte cén fá nó conas a tharla sé tá sé ag luasca náit éigean beidir neárach nó beidir áit éigean níos hrúnach ná nuárach. So rinne mé sketch garbh agus tá an ápa seo ag luasca tríd an dréach cartúin seo. So sin conas ápa a tharraingt ach. Tá tú ábalta an ápa sin áthrú comá. So, anis tá imní ar an ápa seo, so chun sin áthrú beidir go sé ag lorg droch duna agus tá sé sa beagáinín fergach, so tá sé beagáinín crosta sin is go dhéanamh nó beidir go bhfuil sé ag éirí tá sé agus beidir go bhfuil sé ag fáscach tá fergan dánar sin is go dhéanamh líon amháin líon eile agus líon eile. So sin Turgnamh níl mé cinnte go bhfuil sé go má nó fásach ach sin é agus beidir go mé ábhta ceanháin eile dhéanamh níos daoine ar aonós. Déon gachar céim agus ná bí uair faoi rud ar bith.